Hola chavales, muy buenos días a todo el mundo. Vamos a conjugar el verbo comenzar. To begin. It's an easy, though stem changing verb. Vamos, chavales. So, I begin. Yo comienzo. Tú comienzas. Él, el, ella. O usted comienza. Nosotros, o nosotras las chicas, comenzamos. Vosotros comenzáis. Y ellos, ellas o ustedes, comienzan. Yo comienzo, tú comienzas, él comienza. Nosotros comenzamos. Vosotros comenzáis y ellos ustedes comienzan. Bueno, y ahora con unas frases. Yo comienzo mi día con alegría y energía. I begin my day with joy and energy. Yo comienzo mi día con alegría y energía. Tú comienzas a explorar nuevas posibilidades en tu vida. You begin to explore new possibilities in your life. Tú comienzas a explorar Nuevas posibilidades en tu vida. Él comienza a construir su futuro con determinación. He begins to build his future with determination. Él o ella o usted caballero comienza a construir su futuro con determinación nosotros comenzamos un viaje lleno de aventuras we begin a journey full of adventures ta -da, ta -da. Nosotros comenzamos un viaje lleno de aventuras. Vosotros, chavales, vosotros comenzáis a descubrir vuestras pasiones. You guys, you all begin to discover your passions. Vosotros comenzáis a descubrir vuestras pasiones, ay María. Ellos comienzan una amistad sincera y duradera. They begin a sincere and lasting friendship. Ellos o ellas o ustedes caballeros comienzan una amistad sincera y duradera bueno esto era el presente del verbo comenzar el sinónimo de empezar y continuamos con el pasado I began yo comencé y cuidado que se escribe con c no con Z, como los otros. Cuidado, chavales. Yo comencé. Tú comenzaste. Él, ella o usted comenzó. Nosotros comenzamos. Vosotros comenzasteis. Y ellos o ellas o ustedes. Comenzaron. Yo comencé. Tú comenzaste. Él comenzó. Nosotros comenzamos. Vosotros comenzasteis. Y ellos, ellas, o ustedes, caballeros o damas, comenzaron. Y ahora, con unas frases. Por favor, chaval, déjame un like en el vídeo. Gracias. Bueno, yo comencé un nuevo capítulo en mi vida el año pasado. I began a new chapter in my life last year. Yo comencé un nuevo capítulo en mi vida el año pasado. Y repito, cuidado que se escribe con C, no con Z, como los otros. Ajá. Bueno, chaval, tú comenzaste a aprender un nuevo idioma con entusiasmo. Claro. Será el español, como Dios manda, leches. El español, el lo mejor. Dios, uh, bueno, perdón. You began learning a new language with enthusiasm. Tú comenzaste a aprender un nuevo idioma con entusiasmo. Él comenzó. A sentirse más seguro después de superar los desafíos. He began to feel more confident after overcoming the challenges. Él comenzó a sentirse más seguro después de superar. Los desafíos. Nosotros comenzamos a valorar las pequeñas cosas de la vida. We begin to appreciate the little things in life. Nosotros comenzamos a valorar las pequeñas cosas. De la vida. Vosotros, chavales, comenzasteis a, a construir vuestro propio camino. You guys, you all began to build your own path. Vosotros, chicos, o vosotras, las chicas, Comenzasteis a construir vuestro propio camino. Ellos o ellas o ustedes comenzaron un proyecto que cambió sus vidas. They all began a project that changed their lives. Ellos comenzaron un proyecto que cambió sus vidas. Bueno, esto era el pasado, después el presente, y ahora iremos al futuro de comenzar. Muy fácil, chavales. Yo comenzaré. Tú comenzarás. Él, ella o usted. Comenzará. Nosotros comenzaremos. Vosotros comenzaréis. Y ellos, ellas o ustedes comenzarán. Sí, tío, he tenido un resfriado esta semana. Got a little cold. O sea que tengo la voz un poco más profunda. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Soy Drácula. Uh -huh. Bueno, a ver las, fr <coughs> las frases eh, con el futuro del verbo comenzar. A ver, yo comenzaré un nuevo proyecto que me inspira profundamente. I will begin a new project that inspires me. Deeply. Yo comenzaré un nuevo proyecto que me inspira profundamente. Tú comenzarás a ver los frutos de tu arduo trabajo. You will begin to see the fruits of Your work. Tú comenzarás a ver los frutos de tu arduo trabajo. Él comenzará una nueva etapa llena de oportunidades. Will begin a new stage full of exciting opportunities. Él o ella o usted comenzará una nueva etapa llena de oportunidades emocionantes. Nosotros comenzaremos a construir un mejor mañana juntos. We will begin to build a better tomorrow together. ¿Esto qué es aquí, tío? Brave, brave Heart? Bueno, nosotros comenzaremos a construir un mejor mañana juntos. Bueno, me pongo serio un poquito. Vosotros. Comenzaréis a disfrutar de los momentos presentes. You guys, you all will begin to enjoy the present moments. Vosotros comenzaréis a disfrutar de los momentos presentes. De lo que está pasando, vamos, leches y ellos ellas o ustedes comenzarán una colaboración que transformará sus vidas They will begin a collaboration that will transform their lives Ellos comenzarán una colaboración que transformará sus Vidas. Y esto era el pasado, presente y el futuro de comenzar. If you like this video, please leave me a like. If you want to download more than 400 of these guides, including 10-hour versions and stuff, please visit patreon.com forward slash Spanish videos. You can help me out, you will get hundreds of videos in return. Vale, chavales, muchas gracias y hasta luego. Adiós. Ole.